Adu dagiti rason nga datayo kakabsat ket masaktan. Causes of hurts and pain. Muna kakabsat ket fractured relationships. Hanapan nasayaat nga panagkinaawatan iti agasawa, wenno panagsusupyat dagiti kakabsat, wenno dagiti naganak kontra kadagiti anak, ken kastamet mabalin kadagiti kakabagyan, wenno kadagiti kakadwa iti trabaho. So sometimes because of fractured relationships, adada dagiti daldalhen tayo kakabsat nga pain, wenno hurt, sakit tinakem, sakit itirik na. Nadagdagsen nga sakit deta ngam sakit ti bulsa. Amen. May ikadwa nga cause iti hurt, wenno pain, ket death of a loved one. Saan nga nalaka nga maaklon, wenno maawatan, mailiwliwag kakabsat, iti panakaawan, ti panakaikawa, gapo ti ipupusay, iti ayaten, iti panagbiag. Another cause of hurt is disappointments. No, digiti panakapaay tayo, nag-apply ka di trabaho, ngem saan ka nga nakastrek sa nga sikat na alan. Nag-exam ka, ngem di ka nga nakapasa. Disappointment, iti panagbiag. Another thing is chastisement. Di panang saplit, panang baot ti apo kada tayo kakabsat, kat marik na tayo ti sakit sa M. Kunana di Hebrews chapter 12 verse 6, that the Lord scourgeth every son that he receiveth, for whom the Lord loveth, he chasteneth. So mabalin at some point in your life as a Christian, napadasam kakabsat nga ti apo, binaot na ka, ket nariknam iti ima iti apo, nasakit iti mabaot. Awan mabaot kakabsat nga nakaisem, kanakatkatawa. No diket agluwa agsangit, gaputa marikna tayo jay sakit iti panakabaot. Another cause of hurt ket persecution. No dagiti naganak mo, di da maawatan ti pammatim. Dagiti kakabsat mo, kat katawaan da kayo uyawon da ka. Dagiti karubam, ket mabalin nga tagibasitenda, di pammatim, di pa nagserbim, iti apo, di umay mo pa nakigimgimong, ket mabalin nga isuda iti kasla mangsebseb, di bara iti riknam nga agserbi iti apo. So it could be painful. Padasam siguro ti nagibunong ti gospel tracts, ket pinigis da di gospel tracts. When no imbeleng na, linukot na kat imbeleng na. Persecution. Another cause of hurt is when we are misjudged and misunderstood. Hanaka maawatan ti tao. Di ba? Kat nalaka nga ti tao, husgaan na kalata. Kondenaran na ka, uyawon na ka, agsao iti laban wano pakasaktan jeriknam. Tamabalin di na maawatan, di agdama, nga kaskasasaad ken pagdaldalanam iti panagbiag. This pain and hurts have caused depression to many people. Literally, adada digiti nagkamitan iti suicide. Isung ano ko na dagat no di ka kan matay ti COVID-19, baka lubid-19. Tagbekil da kakabsat. Aya, karla di na pa nagbekil nga saka na mo ti imbitin na. Kat ko na di pulis, apay nga tasakam ti imbitin mo, ko na di pulis. Kat ko na kano, impadas ko kami titingad ko sir, kat jakmut makaangas, isung ay di sakak ti imbitin ko, kuna na. But you know, literally, kidding aside, adu dagiti tattaon kakabsat, nga nang kiltay ti biag na because they saw nothing good. Oh, their hurt. All they saw was their hurts, the pain that they are going through in life. They did not see people good to them. Handa malagipon, dagiti kinasayaat ti tattao. When handa makitan, tinaimbak kasi puro negative kakabsat. Also, because of this pain and hurts, it caused others to resort to sinful lifestyles. Gaputa, adu dagiti, nakasaktan da kakabsat, kat napandan in liwliwag, babanti pa nagbarbartek, di ba? Wano, da dumapay nga sinful lifestyles, nga kaslang pangipeksaan da, nagbalin nga exit, DJ, nasakit, nga rikna kadakwada, kat ijay da kakabsat, nga kasla inpeksa, sinful lifestyles, when no, as Christians, nag-backslide ko na tayo. Limami istiapo. While others have lived a bitter life, the rest of it. So, for the rest of their lives, naging bitter, just blaming people. Isuna ngamin isuna ngamin. But you know, as God's people, how do we thrive? Kasano tayo kakabsat nga ag-flourish, ag-balegi, mapagbalegyan, digito nga pakasaktan, digito'y nga pains, iti panagbiag.
That's why the Bible says, rejoice in the Lord always. Deti always kakabsat, all seasons. Daytoy iti recipe ti biag ti Kristiyano ngano kumaluto kakabsat awan lutuem nga dim usaren iso nga rekado. So anyaman ti pagtengan ti biag tayo, whether in comfortable life, wenno pain ti panagbiag, whether in health or in sickness, whether in disappointments or fractured relationships or in persecutions, wenno ti tao ket dakas ti pagkitkitan naking ka, ket kondenaren na ka, ket nasakit dagiti ibagana para ken ka, listen, rejoice in the Lord always. Agrag-o kalata iti Apo. Now, you might ask today, but Pastor, how can I rejoice in the Lord? Maybe what you are trying to ask is, how will I rejoice? My answer to you is rejoice in the Lord. Kasi di question mo, kasanok nga agragsak, tisangbat agrag-o ka ti Apo. Ngamin tisungbat, di question mo nga agrag-o ti Apo, in the Lord. So the title of our lesson today is, Rejoicing in the Lord when life hurts. Rejoicing in the Lord when life hurts. No iti panagbiag kat addada dagiti pagsenaayan tayo, wenno pagpanagsanaang tirik na tayo, wenno kaslang kimkimen tayo nga sakit tinakem, listen, rejoice in the Lord. Han nga agragsak ka nga sa pulem iti panagin-inom, wenno panagbababae, wenno anyaman nga bisyo, no di ket dayti nga rag-o sarakem iti Apo. Rejoicing in the Lord when life hurts. Our text today is in 2 Corinthians chapter number 1. 2 Corinthians chapter 1, verses 1 to 4. And I'm going to read to you the passage. The Bible says, ni Pablo, apostol ni Jesucristo, gaputi pagayatan ti Dios, kastamet ni Timoteo akabsat tayo, isurat day ti iglesia ti Dios nga day Corinto, ken kadagiti isu amin na sa santo nga dayti amin nga akaya. Parabor maadda kuma kada kayo ken tal na ti Dios nga ama tayo ken ni Apo Jesucristo. Madaydayaw kuma ti Dios ken ama ni Apo tayo Jesucristo. Ti ama dagiti asi ken Dios ti amin a liwliwa. Isu amang liwliwa kada tayo iti isu amin a pagladladingitan tayo. Tapno mabalin tayo aliwliwaen, dagiti adda iti uray anya apagladingitan. Gapo iti liwliwa, apang liwliwa metlaeng ti Diyos kada tayo. Deti mensahe nga inak ilawlawag kada kayo, ket mismo nga adda iti daytoy, binasa tayo nga suheto iti nasantuan nga surat. Talo nga banag iti inak i-magnify wenno i-highlight, kada iti passage nga inak binasa kada kay ita nga gundaway, nga tumbukan tayo DJ topic tayo, rejoicing in the Lord. Alaem ti rag-om iti Apo. May waksim digitoy nga pagladingitan, nga sakit iti rikna, wenno pain that is caused by those things that I just mentioned to you, by looking to the Lord and rejoicing in Him. Kati pasel ije question tayo kuna tayo, wow, how will I rejoice in the Lord? Kasano iti panagrag-og iti Apo? How will I do that? So ipakita kada kayo kakabsat, dagiti banag iti Apo nga isuda ti mangkos iti rag-o iti pusom. Ken mangted iti biag ken ka. Nga imbes nga agbiag kang agmalmalem nga agsaksakit dinakem tayo, wenno agpampanunot tayo di pa nag-suicide, wenno maupupay tayo, wenno kung natin agrekreklamo niya, mutten ti pa nagbiag, pauna yun, dahito nga pa nagbiag. Imbes nga dayjay, mabalintay gayam nga sangwen digitoy, nga banbanag ti panagbiag, nga darag-o iti Apo. And so that imbes nga overcome na tayo ti ibil, babaen day nga kinaimbag. Nga dayti nga kinaimbag, agtaod, gapo ka day rag-o nga daken ka iti Apo. Would you like to have that joy in the Lord? Dayjay ti mangted ti bunga, iti kinasayaat, imbag, nga ipakitam, imbes nga abakan na ka iti dakes, uno ti negatibo nga panunot. Three things that I'd like to show to you in the passage. Number 1, rejoice in God's care. Agpaiso nga adu kakabsat, dagiti pasamak ti panagbiag na dumaduma nga sitwasyon ti dumteng kada tayo,
but we can rejoice in God's care. Tigay na sa unti care kakabsat, at dati apo nga mangaywan, mangipateg, mangikanawa kada tayo. Now, two things that you need to see is in verse number 4. Umuna kakabsat, kunana, who comforteth us? Agasam kakabsat, hangka maragsakan o datao nga nakalagip king ka, kat kinumusta na ka, kat liniwliwa na ka. That person cares. Uno, datao nga nakalagip king ka, kat ingkararag na ka. Kat sana ka tineksang kat kunana, Brad, daka mo no anat problemam itangagdama, uno anyat parikot mo, ngam nalagip ka, kat kayat ko nga maamuam, nga inkararag ka. That person cares. Amen? Mabaling nga datao nga dimalan di balayo, kat dimsaag, ije motor na, kat nagtuktok, kat kunana, Brad, nalaglagip ka itay bigat, kat kaslang mariknak, nga awan sidam, ramanam daytoy bunchek. That person cares. So, no ti apo kakabsat, mapanunot na, nga liwliwaan na tayo, He cares. The Lord does not forget and forsake us in all our tribulations. No adamay sa nga dintupulos manglipat, kan mangbaybay akan ka iti amin na paglasatam ti panagbiag. Malipatan na kanti amin. Han nga isadya nga malipatan siguro ti daduma, ngem mabalin nga dadig iti tao nga handa ka malagip, handa mo't insadya nga di da ka malagip, ngem kayat ko nga maamuam, ti apo di na kanto malipatan. Kat ti apo di na kanto baybayan, for He promised, I will never leave thee, nor forsake thee. The Lord does not forget and forsake us in all our tribulations. Not only that, but it is made clearer nga di apo kakabsat, mas realistic kada tayo. Daytoy pananglagip ti apo because He Himself, ni Apo Jesucristo, was tempted in all points like as we are. Napadasan ni Apo Jesus tinagbalin nga kastao. Ket no anya ti weak points nga pakasolisugan, nga pakatnagan iti tao kakabsat, nga pakaulugan di napintas nga gagem ti maysa nga tao, napadasan ni Kristo iti naglasat ti panakasulisog kadigide nga aspeto ti panagbiag. Ket kas tay tao nga napadasan natin nagsakit, numaamuan na nga daytay gayem na kadagsakit, tikas kadayday sakit na, isu ti umuna nga mabalin nga grespan nga mangkumusta kasi amuna dayday kasasaad ken riknana. He cares for us. His care is more real to us because He was tempted in all points. So nga, dahito iti laglagi po, iti dahito nga bigat. When you begin to talk words like, no one understands me, uri naganak ko, didak maawatan, gagayem ko, nalipatan dakon, handa ka tamot insadya kakabsat, ngayon mabaling nga handa mo di extent, mabaling nga handa marik na di kadagsen di parikot mo, because handa mo't napadasan ngamin. So mabaling nga handa mo dayjay. But there is somebody who understands, who knows, and who truly cares for you, and that is God. And so, no matter what happens, you can rejoice in God's care. Kat kunam, Lord, agyamanat. Numampay kastoy ti ko na ti tao kanyak. Numampay kastoy ti panagkita ti tao kanyak. Numampay sanak maawatan. Numampay kastoy apo nga nanasayat nga pakisamahan, dagiti gagayem, kapamilya no kakabagyan ti panagbiag, at da ka apo nga mangipateg kanyak. Rejoice in God's care. Dayjay ti dapat kakabsat nga kitaan tayo. Tanuhan ti nga makita dayjay ket puro digitoy hurts, hurt feelings, ket pain iso lang ti makita tayo kakabsat. Akat talaga nga itunda na tayo ti hananasaya at nga panunot kan kakaririk na. And then the Bible says, the Father of all mercies. The Father of mercies. Ama iti amin nga kaasi. Amuyo kadi nga kunan Lamentations chapter 3 verse 22, it is of the Lord's mercy that we are not consumed. Mabaling nga ti tao na marik na ti asiken ka, gaputahan na amo jay problema. Ay kasi importante nga min ngagpayso nga mariknam ti asi jay tao, dakkel ba nga factor no napadasam. Jay paglaslasatan na. Right? Iso nga experience will teach you Sursuruan na kat experience, but not many people have the experience to be able to feel and sympathize
what you are going through. Kas lang kadakwa, dagat nalagan lang, nalaka. Kasi ang damot na padasan. Ngem king kang agdama, nga mapadpadasam, nadagsan. Kat mabaling handamarik na, hamumarik na, di kaslapan ng nga asi, dagan ka. Imbes nga dayjay, kat ibilang mo nga dakas, you can rejoice in God that He is merciful. Kat kunam ti bagim, yes, mabaling nga awam man ti tao, nga mangrik na ti asi kanyak, handa nga tamot isadsadya, nga handak ka asyan, mabalin di dak maawatan. Wano di kiti nga tao talaga nga kagura daklan, nga magyaman apo, tasika kaasyan nak. Kat mabalingkot umayken ka, ngagpakpakaasi, tapnon ti tulong mo, iso iti mangibangon ti biyag ko. So you don't have to blame others. You don't have to become bitter in life. You don't have to commit suicide. You don't have to be discouraged. Avoid it. Rejoice in the Lord, meaning rejoice in His care, rejoice in His comfort, and rejoice in His mercy. Let me ask you a question. When life hurts, when struggles mount, when problems abound, what are the songs you sing? No umay, dagiti pan nakasakit, anak kang kantay man at dingdingam nga kang kanta no kwa. Dati ko na ako, some people will resort to sinful lifestyle, agdingig ti worldly music. Subyanan na, dagiti dati nga tape na, I did it my way. I-playanan kakabsat, digitay dati nga paborito na nga dingdinggan, kat ison ti pangliwliwana, panglinglingay na't bagbagina. Is that how we are supposed to respond to our hurts and struggles in life? Amoy ko na ni Psalmist David, I will sing of the mercies of the Lord forever. Ikan kantak to, dagiti asi ti Apo. Apay kakabsat, ngamin nagdwell isuna, ijay asi ti Apo. Nagdwell isuna, ijay comfort ti Apo. Imbes nga tinagdwelan na, digiti sa pammasakit, pammabain, kanda dumapay nga inaramit ti tao kengkwana, wenno pa nakalipat ti tao kengkwana, imbes nga isut nagdwelan na, nagdwell isuna di comfort kon mercy ti Apo, kat nariknana ti ayat ti Apo, isut nang tibker na isung ako na, I will sing of the mercies of the Lord forever. Kakabsat, you don't have to live your life miserable for the rest of it. You don't have to live your life bitter. Don't die a bitter man. Hante ko may palubos nga matay tayo nga the bitterness ti heart tayo. Nagrigat, tingamin nga basan. Iwaksi tayo digito, ikatantay digito, ikat ko na tayo, Lord, thank you. I can dwell in your comfort and I can dwell in your mercy. So kung natin nasantuan nga surat, blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and the God of all comfort. May ibaga ni Apostol Pablo dito, kakabsat, nga habang nga isunakat, mapadpadasan na ti persecution, mapadpadasan na ti affliction, mapadpadasan na ti adversity, ang naibalbalod, binaot dat na mintlo, tinirtiro da, kathan na mapagtalkan, digiti strangers, because di na amuno sinut manggundaway ken kuana. But he was able to say, madaydayaw kumati Diyos, nga iso ti ama iti amin nga asi, ken Diyos ti amin nga liwliwa. Tangamin apay kakabsad, nasursuro na, daydi agrag-u iti Apo. Rejoice in the comfort of God, in the care of God. Number 2, mga kapatid, not only rejoice in God's care, but secondly, rejoice in God's comfort. Rejoice in God's comfort. Agrag-u tayo kadigiti panang liwliwa iti Apo. The Bible says, who comforteth us in all our tribulation, that we may be able to comfort them which are in any trouble, by the comfort wherewith we ourselves, kakabsat, iti comfort ti Apo ti birukem. Isu iti dapat nga atenem, isu ti i-aim mo, isu ti dapat maragpat mo kakabsat. Isu ti ikarigatam nga, no kumati arig nagat aggulagul ka nga makitam, ti panangliwliwa iti Apo ken ka. Because in every tribulation, at daliwliwa nga maited iti Apo. Talo nga ba nagipakita kada kayo, kada iti comfort ti Apo? First of all, it's a personal comfort. It's a personal comfort. The Bible says, who comforteth us? Hana ko na nga, the angels will comfort me. Hanggang ko na who comforteth us? Iso na mismo kakabsat, it's a personal comfort. Pastor, but how will God do His personal comfort to me? By His Spirit.
Isu nga kakabsat, in moments of fear, in moments of pain, in moments of despair, in moments of doubts, in moments of struggles, in moments of agkakalatkat nga pampanunot kakabsat nga negative kada tayo, we must walk in the Spirit. The Bible says in Acts chapter 9, verse number 31, Acts chapter 9, verse number 31, the Bible says in Acts chapter 9, verse number 31, and I read to you from the Ilocano. The Bible says, iti kasta ti iglesia na daan ti talna, idi iti so amin na Judea, ken Galilea, ken Samaria, ket napabileg da, ket magmagnada iti buteng ti Apo, ken babaen ti panangliwliwat ti Espiritu Santo, immaduda. What happened to the church? They were persecuted. Ngem kuna na jay maudi kakabsat, were multiplied, immaduda. They thrive in pain. They did not shrink in pain. They thrive in pain. Why? Because they had the joy in the Spirit. The comfort of the Holy Ghost. So nga kakabsat, ti bagbaga ti Apo kada tayo iti dayti nga bigat, ket sapulan tayo, dinggen tayo, indengan tayo. Ta iti kanito nga sika kadaglasat, iti pain, when no doubts, when no fears, iti panunot mo kakabsat, ti Apo adda nga makisasogen ka. Ket kasapulan nga isu ti ipangag mo. Sometimes nabigbigsat boses tirik na tayo, nabigbigsat boses iti tao, nabigbigsat boses iti lubong, but we need to listen to the Spirit of God. Lord, help me to see your comfort. He personal comfort. And then how does the Lord comfort us personally? By the Scriptures. Baban ka, digiti sa una kakabsat. Isu nga tunuyam, ngano umay, dagiti parikot ti panagbiag, kunam ti bagim, alakman kat ti Biblia, tagbasa-basa akman. Alakman, dagiti preaching notes, ta review, akman, dagiti ko ni pastor, kat Apo, permi, nagdagsen. Permi, nakararigrigat, deti kasasaad ko iti agdama. So, alaam tay Biblia, kat agbasa-basa ka, kunam Lord, isuno na, Apo, kat inkas dem kot into dom kat kunana ni Judas nagbekkel. Ay nako. Apo. Delikadon samot dito isursurum kanya ka Apo. Madi Apo. So linukatambanan kat kunam go do quickly kunana ti Bible. Go do likewise kunana ingkamot aramiden kat aramidem nga madaras. Now that's not the way to read the Scriptures. Ingka kadigiti libro ti Psalms, ingkag ijay New Testament, basaam ti panakausig, panakaidadanes, panagrigat dagiti Kristiyano. Kadag reflect ka, no kasano jay heart da kakabsat, kat adalem, Lord, kasano ti dapat nga heart ko no kastoy nga mapaspasaktanak. Kasano ti dapat nga heart ko no kastoy nga umay ti panagrigat, panakaidadanes. Kasano ti dapat nga heart nga dakanyak Apo, no ti tao kat dinak maawatan. Uno ti tao kat husgaan naklatan nga dinaam mo ti aktual nga kasasaad kan parikot ko ti panagbiag. Kasano ti dapat nga heart nga da kanya kapo. So basam ti Biblia kat makitam nga ay kasdi gayam ti napasamag kan Joseph ni kitam. Ay ni Job, nakarkaro pa'y kadakwada. Amuyo ka di nga ni Job kakabsat kat hinusgaan ti gagayem na. Yeah, he was misjudged. Iso nga at the end kat ko ay nakabaybayag sakbay nga naguni ti Apo. And by the way, ti panagbiag tayo nga kasanak ti Apo, sometimes nabayag, sakbay nga mangag mo, di panagtimek ti Apo. Tati umuna kat nangarik na di panang misjudge, kat kuna, daging wana awan Job. Iso nga kastaga kasi dusdusaan na ka ti Apo, kuna, daging wana. So kimatam kit dita biag mo, adu ngamin iti madingar aramid mo nga ta, iso nga ita, dusdusaan na ka ti Apo, kuna, dagang Job. Kat, ni Job, awan na muna kakabsat nga, he walked uprightly, nalintag iso na ti imatang ti Apo. So awan makaawat, keng kuna. But at the end, nanggagday di pa nagtimek, itiyapot ko nam, aliw-liwa di gitoy. Dapat kastoy, gayam ti pusok, dapat gayam kastoy. You rejoice in God's comfort. Taday jay kakabsat, once nga isut nagdwelam, ikan nakatlag, antirik na, tibker ti panunot, kat sangwom di gitoy nga, imbes nga ma-down tirik na, kadeti nga mang paspasakit kanyak, dapat gayam maasyanak keng kuana. No api nga paspasaktan nak, gapu siguro ta bitter ti biyag na. Kat kayat nak nga iramraman ngagbalin nga bitter ti panagbiag na. I will not fall victim
by this bitterness. No di kat ipakitak kinkuan at kinasayat kasi nakitak iti panang liwliwat ti Apo kanya. So agabsat, no di makita di comfort nga talaga ti Apo na rigat. So nga di jay ti kitaan tayo. Jay comfort, rejoice in the comfort of God. Not only it's a personal comfort, but it is a powerful comfort. Nakabisbisa, nakaingal, nakabilbilig kakabsat nga panang liwliwat nga minapay. Hanlaan nga si kamaliwliwangam kabailam to kano nga liwliwaan ti sabsabali. Paunay nga ingil nan kakabsat. That we may be able to comfort them by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. Look at the power of that comfort. Saan laeng kakabsat nga pinalagaan na triknam? Saan laeng nga inik ka nakatibker nga patpatuloy nga hamon ituloy ti agbekkel. Amen? No diket ikan nakatibilag nga liwliwa umtot sabsabali. What a powerful comfort. Very potent comfort. Isu nga daytoy ti dapat nga pagduelam, jay comfort iti Apo. Kat no hamon ba maala tarik nam iti dayti nga bigat kakabsat ikararag mo. Pastor napindas na ipipris mong kaladyak maala tarik nak nga sangun ti Apo. Umumno apay kasi intulok mo nga i-down na kadagiti pain ti panagbiag. Hamo ipalubos nga totally kakabsat nga imamag na ka iti pains kan problems ti panagbiag nga isu iti mangipin down kada tayo. Saraken tayo dito ibagbaga ti Bible nga care ti Apo. Kan dito comfort ti Apo. It's a personal comfort, it's a powerful comfort, it gives us courage. Isut mang paturod kada tayo, isut mang balbaliw kakabsat. Bejirik na tayo. It enables us to encourage others. Maliliwam to. Iso nga no makidam ti may sa Kristyanong agsagsagaba, ti problema, ti adu nga parikot ti panagbiag, ngem na pintas ti panagipagpagnana ti Apo, padasam nga mapambisitaan, tapno liwliwaam, baka si kapay ti liwliwaan na. Ama nagpepeso, have you experienced that? Adot na padasa kakastan kakabsad. Inkamang bisitaan dito nga kabsat padasan ti man nga iyan courage. Kat iti istorya kakabsat, istoryaan na ti panagipagpagna na ti Apo, ti panagsukisok na ti Biblia, panang review na ti preaching notes, kat i-praise na ti Apo, kat sika nga mapanag-encourage, kat sikan ti ma-encourage di panag-istorya na. Powerful comfort. Sapi ko matakas, jay tayo amin kakabsat. Dayta tinapintas nga pangyaplayam tay, sana all. Di ba? Napadasan nyo di Jayan? Siguro napadasan nyo ba pagkagbisiting ka-encourage hanggat si kapay tina-encourage. Gaputa i-praise na nga idaydayaw ti Apo no kasano iti panang comfort iti Apo keng kuana. Tibaetan dagiti adu nga parikot dagansen pagkasapulang pagdandanagan iti panagbiag, but the Lord comforted him. Not only that, it's a personal comfort, it's a powerful comfort, but it's a perfect comfort. Isu ti perfect. Ti perfect means maitutop. Isu iti right, isut kasayaatan, isu iti maiswak, kaday jay kasapulan, jay pusom kakabsad. Adda digiti linglingay nga maited, iti panagbiag, adda digiti consolations, kakabsat, nga marikna tayo ti panagbiag, ngem jay comfort nga ited ti Apo, kat isu ti maitutop. Isu ti isut pakaisabtan, isut maisabet, maisabat kakabsat, kadijay kasapulan jirik na tayo, kan kasapulan nga maawatan, dayjay panpanunod tayo. The Bible says, in all our tribulations, dito ko nakitayang kakabsat, this is a comfort for all season. No ti apot mangliwliwa, sigurado nga rumuar ka nga tarupang, permit ranyag na ti dayag ti Apo kakabsat. Kitang mantarupa, taga-abay mo, itang bigat, amen. No, ag-reflect mo't lang tiranyag, kakabsat, no ragrag, amen. Yeah. Amma nagpepe, so once nakita yun ni Moses, idinapa ni Mount Sinai, kat he met God face to face. Idi mo bumaba kakabsat, kat inikan that face shield. Kasi di kiti tao nga mangkita, kat di da maikita, gaputi ranyag na kakabsat, ag-reflect iti Apo. Kastano napaggas ti panakipagpagnam iti Apo. Nga binirok mo dahiti nga comfort for all seasons. Di ko nakitayan, rekado nga no kumaluto, han na mabalin nga awan dahiti nga rekado iti amin na luto.
is a comfort in all our tribulation. It's perfect comfort. Kung bagahan na kompleto, biyag mo no awan, dahito nga comfort. Han na kompleto, kakabsat, dagiti consolations nga daking ka, no awan, dahito nga itid, iti iapo king ka. Rejoice in God's comfort. Finally and last, mga kapatid, in the verse, if we go back in 1 Corinthians chapter 1, not only we rejoice in God's care, rejoice in God's comfort, but number 3, rejoice in God's calling. Rejoice in God's calling. Ano dati calling kakabsat? Di nangayaban tiyapo kada tayo. Di intuding na nga dapat aramiden tayo. Nga iso iti dapat nga ipatungpal tayo. What is that? We have been called to comfort others who go through tribulation. Masapol gayam nga, receive ti comfort ti Apo. Kasi kasapulan nga i-comfort mo tungo ti sabsabali. That is your calling. Iso nga ko namita nga gundaway, Lord, thank you, kadigito'y nga parikot, nga pagdaldalanak ti agdama. Ta mausar to, ti sabsabali nga tattao. Nga aglasat to ti kastoy nga sitwasyon, kat mabaling kunto ida nga liwliwain. You can rejoice and thank God for what you are going through just because of this purpose. Iso nga ko nam, Lord, thank you so much. The Bible says in 1 Thessalonians 5:14, comfort the feeble-minded. Liwliwan nyo, dagiti agkapoy ti panunot na. Feeble, weak. Weak kayat na nga sa wen, han na maawatan pelang DJ nga sitwasyon. Nakapoy pelang DJ riknana, nga giturud, kadigidi nga problema iti panagbiag. Kat kuna ti Apo, kitaan nyo di kita nga kakabsat yo, kat in kay liwliwaan nida. Sapay kumakakabsat iti dayti nga bigat, alaan tay dayto nga challenge iti Apo. Sinot malagip mo nga kabsat ti dayti nga gundaway. Ngahan na kaya day di problema na ti agdama, nakapoy pelang, di panunot na, di spiritual life na, weak pelang ti pamati na, kat kunang brad, itag pre-preach ni pastor na lagip ka, kating kararag ka. So noan yaman ti problemam ita, ti Apo sa nakabaybayan. Rejoice in God's comfort, rejoice in God's care. Fulfill your calling. In 1 Thessalonians 4:18, the Bible says, wherefore comfort one another with these words. Agliliniwan liwa kay titunggal maysa. Babaan ka digitoy nga balbalikas. So iti dayti nga gundaway, han ka lang nga naayaban nga agsagaba. Ngem babaan ti panang pabilag ti Apo king ka ti panagsagaba, naayaban ka nga mangliwliwa ka dagiti sabsabali nga tattao. Dayta ti dapat maawatan tayo nga Kristiyano. As I conclude this morning, di biag ni Joseph, ti may nga paborito nga biag ti Bible, malaksid kini Joshua. He was hurt by his brethren. Inlako isuna, dagiti gegeyem, dagiti kakabsat na. Tingamin kakabsat? Naimon, dagiti kakabsat na. Okay? Kat kaputan ni Joseph, obviously, paborito ni tatang na. Kat nasakit tirik na, dagat inlako, da isuna, kadagiti Ishmaelites. What a pain. Mismo nga kakabsat mo, di nga takwil na. Takwil na ka. Pain. He was hurt by Mrs. Potiphar. Idi nga gandatan ni Mrs. Potiphar kakabsat nga giskandalo. Joseph ended up in prison. Dito gayang prison, idi kakabsat kat dungeon. May isa nga abot, nga nasipnyet. Anyan kakabsat nga nagsaem. And then he was hurt by the chief baker. Jay tinulungan na nalipatan na isuna. Han nga tamot insadya nga lipatan ni Joseph. Ngam gapo ka DJ excitement nan kasi di ba nakadwa na dahil chief baker kan chief butler jay nagtipagbaludan. Nagkaroon that dream. Kat kuna ni Joseph ininterpret na sika after 3 days makarwar kang impatayin na ka ni Pharaoh. Sika after 3 days makarwar ka kat isubli na ka iti trabahom. Pangasim tahan nagtulip-lipatan. Brad, blood compact eh. Ala, di ba? So, nakarwar da nga dua, natay di Mesa kakabsat, nalipatan na ni Joseph. Han nga insadya nga lipatan. Ngem gapo siguro di excitement nan. Nalipatan na kakabsat di pagbaludan ni Joseph. Ngem ti Apo han na nalipatan ni Joseph.
Tatiapo nga aramid ti may nga wagas tapnon daytoy nga chief baker ket malagip na ni Jose. Kakabsat malipatan na kaman ti tao. Hani isut pagsakitan tinakam mo. Tamabalin insadyada kan saan. Ti apo di na ka malipatan. Rejoice in God's care. Nga di na kan tumalipatan. So napasamak nga na. In God's sovereignty, nagtag-tagainep ni Pharaoh. Katawang maka-interpret. Nalagipan kakabsat, dahito nga chief baker kunana. Oh, kunana, malagip kon ti biddot basol ko kunana. Dahito kadwak di pagbaludan, malagip ko itaan. Napangarudan daras-daras kakabsat kini po ipero. Kat kunana, Sir, ada kadwak idi di pagbaludan. Kat ininterpret na ti dream mi kat kastoy tinapasamat. Kat kunani pero, ingkaayaban. So ni Joseph kakabsat, nakaruwar ti pagbaludan. Inusar ti Apo nga instrumento tapno mailawlawag di tagtagainop ti Pharaoh, nawarningan ni Pharaoh, kat kuna ni Pharaoh, kuna ni Joseph, mangisaad ka Pharaoh, ti dapat nga agurnong ti mais. Kat kuna ni Pharaoh, awan ang muk nga kaskalaing mo barok, si kalangan ng ti mangidaulo. Nagbali na vice governor in the kingdom of Egypt. Katamuyo kakabsat ti sauni Joseph in Genesis 41 idinaganak ni bakit na. Duat putot na Kuna na di verse 51, and Joseph called the name of the firstborn Manasseh, for God said he had made me forget all my toil and all my father's house. Nalipata kami na rigat ko. Ni Apo Diyos, ti reason nga nalipatak amin digitoy. Rejoice in the Lord. Iti dayti nga gundaway, at dakay di pagpaspasaram nga pain, uno problem, sapay tatiapo makitam, kat malipatam, digito'y nga bambanag, as if awan na pasamak king ka nga dakes, tabinig nga ti makitam, di kinaimbag ti apo, di asi ti apo, di panangiturturong amin ti apo kat kunam, api ko mga agsakit takong kat nagsaya at tinagbanagak, nga inusar ti apo digito'y nga sitwasyon, tapnon ti biyag kumadanon ko iti kastoy. God is good. Verse 52, and the name of the second called he Ephraim, for God had caused me to be fruitful. What a blessing. In the land of my affliction. Hanlaan nga nailiwliwag ko kat nalipatak, di gito yung arigat kong ang pinagbalin nagtiyapo, nga nabunga na narangay ka na duras. Brethren, today, a comfortable life is not the answer. A comforted life is the answer. Biyag nga ti apo ti mangliwliwa. We can have the luxury of life, but only the comfort of God can put gladness, life, and peace in our hearts. We can rejoice in the Lord when life hurts. Alagisam kay nga ruda na kakapsat. Alay bagam takaabay mo. Rejoice in the Lord when life hurts. Tuno agawid kayo kakabsat, i-share yun to deti nga message, tabaka dadagagayem tayo, dadakabagyan tayo, nga amu tayo nga agdarasat iti problema ti panagbiag, man nga pain nga deti, hurt iti pada nga tao, ng parparikot kat makatulong kada ko. I-share yun to kakabsat, sakat naghosak iti live stream, watch party itat nga bigat. So kada kayo nga buy-buya, you can rejoice in the Lord when life hurts. Rejoice in God's care, rejoice in God's comfort, and rejoice in God's calling upon your life.